Hoki rawa mai ki te ao tūroa, otirā e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Shane Jones, māngai Māori o te Rōpū Reipa, tēnā rā koe Shane. Kia ora, tēnā tātou. E hoa, pēhea ō whakaaro ki te take nui o te wā, arā, ki te whakatau a te Pirimia mō Te Urewera? Ā, pai kē me i kōrero wawe atu te kāwanatanga ki ō tātou whanaunga i roto o Tūhoe, e kore rawa atu rātou e rata ki tēnā whakaaro kia hakahokia te taitara ki a rātou. Aroha, a rite me i tinihangatia otira te hanga nei he me pōpō mārika. I whiua he maunu hei, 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 hei kaikai mā Tūhoe, ā, tae rawa atu ki te mutunga, Horakau he mana kei te Pāti Māori hei whakatau i runga i tā Tūhoe i pai ai, nā huri kōaro mai ana te Pāti Nāhinara. Te whanaungatanga i waenganui i a Nāhinara me te Rōpū Torangapū Māori, kua raru nui ināianei? Taku whakapae, panga atu e hia rānei miriona tāra i roto i te pūtea mō te whānau ora ka warewaretia ngā take mō Tūhoe. E hoa, he rahi, he matatini hoki te tono a Tūhoe. He pērā anō hoki te tono a tō iwi, a Ngāpuhi, ki ō whakaaro ka pēhea rā tā rātou tono, otirā tā koutou tono? Ā, ko mātou kē ngā me mutunga. Ahakoa ko Ngāpuhi ngā kaitiaki o te Tiriti, i tatari a Ngāpuhi kia ara ake Ahu whakamua ake ētahi iwi kē atu. Otirā rō noa māku mea atu ki a tātou ki oti rawa ngā take mō, mō Ngāpuhi tā te mea ko tā rātou e tino e hamahama nei ko te rangatiratanga. Nui tonu tēnā take ka taea noa tātou kia kite pēhea kē rānei te ngoikore o tēnei kāwanatanga me te Pāti Māori te whakatutuki i ngā karanga mō te rangatiratanga. I te whakawā tuatahi i te tono tiriti a Ngāpuhi mō te whakaputanga o Niu Tīreni me te Tiriti o Waitangi tonu, Ka puta te kōrero i a Ngāpuhi me whakarerekē ngā ture, me whakatū kāwanatanga ā-iwi e riro ai mā Ngāpuhi anō a Ngāpuhi e whakahaere, pēhea ō whakaaro ki ērā momo whakatau? Ā, wērā moemoeā roa noa e, e kōrerotia ana i roto i te whare kōrero, whare tātai o Ngāpuhi. Ā, tīmata mai i ō mātou mātua, i a Te Kawiti, i a Heke, i a wai atu, i a wai atu. E hoa, rō noa kia rata mai ai a tauiwi me pēhea rānei tētahi tauira e whakakaupapatia ai. Tērā pea ka eke rawa ki te wā ka waihangatia he ture matua hou mō Aotearoa, te Constitution, hei konā pea ērā take tino hamahamangia ai. Ka mutu e Shane, kare kore i rongo koe i ngā kōrero mō Jock McEwen, ō maharatanga ki a ia? Ā, aroha atu ki tērā manukura rō noa i te, i te ao o ō tātou mātua, ō tātou tūpuna. Ā, nāna i kōkiri i te wā e ora tonu ana a Pei Te Hurinui mā, a Ngata mā, a Rorohiko mā, ērā kaumātua nunui o te ao tawhito. Nāna i, Nāna i kapo i ō rātou kōrero, nāna i mea, i rongo i te kakara me te haunga o ā rātou mahi. Nā reira kia tau ngā manaakitanga ki tana whānau, me taku whakamihi atu ki a ia tangata i mātau ki tō tātou reo. Rongo atu i a ia e kōrero ana i tō tātou reo te wā i hurihia ai te Tari Māori ki Te Puni Kōkiri, Me ana mahi whakairo, haramai tētahi āhua te tauira me waiho mai e ia hei whai mā ngā tamariki o te ao Māori. Kei hea mai he kōrero i tū atu i tēnā hei whakakapi i tā tāua kōrero i te ahiahi nei Shane, tēnā rā koe e hoa. Kia ora. Kia ora rā.